Musica Tanta guagna per tutti ragazzi Io sono Rescarp98 e mi trovo in compagnia del giocatore qualunque Salve a tutti E siamo qui sempre su questa custom map De Dropper 2 E il giocatore qualunque ha riempito di buchi La stanza principale Come potete vedere Ci sono stati alcuni problemi Si Sei solo un tempo Con dei creeper Comunque ragazzi Comunque Abbiamo preso tutti i diamanti Ci siamo messi La presenta dei cameri spenti tu Infatti guardate quanti fail che c'è Esatto Abbiamo Tutti i fail sono Perché pure te ne che stai meglio E mai perché sto cascando Stai meglio però Insomma E come potete vedere abbiamo preso tutti i diamanti Adesso ecco Adesso vi faccio vedere Sei un idiota Sei un idiota Vi faccio vedere Come potete vedere abbiamo nove diamanti Pena telecamera è spente Questi qua sono segni di pazzia del giocatore qualunque Si è messo a distrugge tutto Mentre lui pigliava i diamanti Comunque Adesso proseguiamo con il livello 10 Vieni dai Lo sapevo io che cascava E' un idiota E' un idiota E' stato condannato a cadere dalle scorpio 98 Dai Andiamo a livello 10 va Dov'è? Dov'è? Vai Oh ci stai? Eh oddio Ma hai delle trasportate Level 10 Ragna te la No te prego Un'altra cosa Sì Ci entro Vai Oh Cristo Uno Io avevo brutta qua Oh merda Io avevo bruttissima Che Che Io mi sono già schiantato Cazzo E casca qua Come hai fatto? Ho preso il diamante Eh ma com'hai fatto te Sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Dove è lei? Eccola Eccomi Eccomi Sì Vieni il diamante Non me ne frega Ah sì grazie Come te ne frega Dobbiamo evitare tutti qua Torniamo nella nostra Stanza dei livelli Oddio Mon casco Allora Attenzione Posizioniamo il nostro diamante Allora Perché non sono drogato Voglio essere drogato Ok ora si sono fatto Allora Oh no Porca vacca Non mi preoccupate ragazzi Tutto sotto controllo Andiamo all'ondicesimo livello Venga Armatura Sei troppo lento Mi dispiace Dove sei Sono Le sono caduto Ahia Come Vieni Facilissimo Facilissimo Ma perché Mettete l'armatura The fuck Sei messo l'armatura Oh Cosa Ti stia zitto Vai Sono morto Ho gioco Ho gioco Ho gioco Se hai metto una cazzo No a cazzo Sì Ce l'ho fatta Piada nel culo Te devi mettere quelle Las bellucicose Ti ho fatto Il mio lord Sì Queen Il diamante Dove Quale il diamante Ah oh è piatto Che sto scemo Io non torno là Dove devo andare Oh no stavo là Cazzo No io lo sto prendendo L'hai preso No L'ho quasi preso Sto sulle scale Quindi Non hai capito un cazzo Ah sì L'hai preso Yeah E ora Non fare quello che penso No Dov'hai Mi sono buttato Ma hai preso il diamante Il diamante Ce l'ho ancora Ce l'ho in mano Cazzo Vai se torna a casa Sì Solo dovevo portare a casa E ce l'ho in tasca Ma così cremo Faccio un altro fail Vai vai Ah Ok Torniamo a casa Dammi il diamante Così loro lo vedono Oh oh Non lo lanciare di sotto Porca puttana Qual è mu? Eh Madonna Santa Ha riempito di buchi Questo posto Vai dammelo Ragazzi Eccolo qua Il vostro diamante Ok Allora dai su Affarettiamoli Con il prossimo livello Cerchiamo di non morire Le registrazioni Vanno senza problemi? Sì vai Bene Che è sta roba Stai già a 12 Sì Ibius Vai Non so neanche quanto sta durando Vai Allora Level 12 La camera di Dracula Segui le zucche No porca vacca Questo qua c'era pure a deadro per uno Ora sì Perché? Sto morendo Salvatemi Salvatemi Oh Dei creeper sui carrelli Oh sì Cazzo mi sono suicidato per sbaglio Carrelle creepers Fuck you Oddio come ho fatto a non farmi male Salve creepers Attento Non far saltare la ferroia Si preoccupa Oddio No Bastardi non mi avete mai Vivo Attento Non far saltare nulla Noi giriamo intorno a me dei credini Ma spawnano sti cosi Set spawn No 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 Porca vacca Si Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ma dove ti trovi? Ma dove ti trovi? Dai Arrivo Arrivo Come si fa set a spawn? Fatto Vieni Qua c'è una ragnatela No Qua c'è una ragnatela Per fortuna ho fatto set spawn Dov'è la ragnatela? Qua Non la vecco Venga venga Siamo mazzella Siamo dei microbi Guarda l'anteglassa la finestra Venga venga Aspetta io ho tre carrelli in mano Ok Dico siamo dei microbi Cribbio Yahoo Eh lo sapevo io che la volevi Venga Non credo si possa fare Lo dobbiamo fare Non lo sai Dobbiamo seguire le zucche Pera Sanno qua sotto le zucche Guarda dove sto vedendo io Eh là Dobbiamo lanciarla Attenzione Piano di spawn Di creeper Ok Ma che cazzo dici È tutto a posto Fidati Spawn di creeper Nooo Ok Moriremo orlando Molta calma Ok ragazzi abbiamo capito Come prendere il diamanto Adesso il giocatore Qualunque ce lo mostrerà Si va qui Bisogna saltare là sopra Poi qui Ok Poi là sopra Arrivati Perfetto Ha preso il diamanto Adesso scende Quindi Lo prendo Aspetta No ha deciso di rimanere là Ragazzi Quindi Proseguiremo da soli Allora Arrivo Prendi il diamanto Alla mia morte Ma non c'è nessun diamante Ah pensavo Stai Dove stavo Mi sono perso Oh fermo Lascialo Eh Bravo Perfetto ragazzi Abbiamo il diamanto E sparina la nebbia Questa volta L'ha preso il giocatore Qualunque Allora Non ho più il diamante Non ti sto prendendo per il culo Non ho più il diamante Cosa No Che vuol dire Però Nell'ender chest Ce ne sono due Undici ce ne sono E dodicesimo Dove Perché Noi abbiamo fatto Cosa Cazzo Ma andiamo avanti Allora No ma che sei matto Eh che vuoi da me Eh non mi è sparito Che livello abbiamo fatto adesso I dodici E rifamolo vai Ma che Ma che stai so pazzi Sì Ha detto Io me ne vado Come si è fatto Andassere Devi premere il tasto rossa Si è cascato Ma è prima di premere Idiota Dai Ah ci ritorneremo ragazzi Sì Che ne sai Può essere pure Il tuo conta Perché li dobbiamo prendere tutti Per sbloccare il livello Quello là bonus Ah quindi forse Il tuo conta Allora andiamo sul livello 13 Dai Dove sta Non lo leggo Ah eccolo Level 13 Perché mai Mi ha mandato Le cose di diamante Oddio C'è uno spawner qua C'è uno spawner Dei cose di diamante Cosa Livello 13 Io stavo a rompere Meno male Trova le sfere d'oro in basso Ma a me da solo piedini Ah nel senso Sessi fuori da Io sono morto E rigenerazione Ah tu eri Proprio Cioè Non riusci a crepare Non riesco ancora a crepare Sono vivo What the fuck Quella chest Ha il diamante dentro Dovevi andarla a prendere Eh no Ma io così come faccio Un attimo Eccoci Ce l'abbiamo fatta Dopo sette minuti Siamo riusciti Ragazzi Madonna mia Basta Basta Mai più Non metterti mai Ma che c'avevo di nuova Rigenerazione Sette minuti Ma stiamo a piazza La giusta Si Cioè il giocatore qualunque Si era messo a ascoltare la musica Io sono andato a push Ci hai Siamo tornati E abbiamo finito Finalmente Ma dove caschiamo Oddio Ma stiamo a piazza La giusta Eppure le notte Non c'era una mazza Ma che ne so È un casino Chi ha inventato sta mappa È ferocio Allora Aiuto Ma chi è il coglione Che ho fatto sta mappa Ma perché Ma dove sei Aspetta che sto cercando Di individuare Eccola là La chest Col diamante Ma tu stai pensato Di amante Stai pensare Non casca Hai trovato Il pulsante blu Vero Ah no Ecco le pulsate blu Cosa Ce l'avevamo davanti Guarda Seguimi Eccolo No Porca vai Che Cretini Non merito Di stare qui Addio No Basta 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 Io mi lancio Di sotto Basta Non ce la faccio più Ah ci siamo scordati di dirvi Grazie a tutti per i like E i commenti E il supporto Che ci state dando Grazie allo staff di Wanya Per aver caricato i nostri video Adesso Mi risulto Adesso Ci mancano Non ce l'ha tolto il giocatore Qualunque tutto Ah si E ci mancano tre capitoli Per finire Quindi il prossimo episodio Sarà l'ultimo ragazzi L'ultimo Ehi tu Vieni qua Ci dobbiamo lanciare di sotto In segno di Coglioni Vai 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 Prima lei No Non ce l'ho mai Per i sette dei Sì Oh shit Per i sette